Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Aap, Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit aallakaatitsinerput naleqqinniartussanngorparput. Massakkut unammisussat IT-79 Nuumminngaanneersut lillanik kiateqarput. Illuatungaani Nagdlunguaq 48 Ilulissaninngaanneersut qorsunnik kiateqartut. Ippassaq unamminerni qalaariarutsigit IT-79 B-67-imut unamminerminni siullermi B-67 quleraarluni ajugaasoq IT-79 marloraarluni ajorsarnikuuvoq. Taamaalillutik ullumikkut unamminermi pointinik pissarsinissartik pisariaqartivissorpaat, taamaalillutik aamma Nagdlunguaq unamminermi siullermi Nattoralimmut unamminerminni arfinileraarfigitillutik Nagdlunguaq sisamaraartut ajorsarnikuupput. Taamaalillutik uani unamminermi tamarmik pointimik pissarsinissartik pisariaqartivissorpaat. Tassa imaappoq arlaat ukunani ajugaasariaqavippoq semifinalimut ingerlaqqinnissaminnut periarfissaqassaguni. Naatsorsuutigineqarsinnaassaaq una unammineq sakkortungaatsiartumik ingerlanneqarsinnaassammat. Tassa kisianni aamma ippassaq Nagdlunguarmiut Nattoralimmut unamminerminni assoruungaatsiarnikuupput, Nagdlunguaq målinik marlunnik siuaqqaarnermi kingorna Nattoralik qiimmakkaluttuinnarluni arsarnermi uternikuupput, taamaalillutik Nagdlunguarmiut angunikuuaat, aammali imminnut angusaannikuullutik, taamaalillutik nukippassuit atornikuuaat, aamma kisianni qularnanngitsumik. Aamma tassa Lars Erik Reimer N-48-minngaanniit isertitsivoq. Sekundit 30 ingerlarilaaginnartut måli siulleq isertinneqarpoq. Sakkortungaatsiartorsuarmik aana Lars Erik Reimerip saamimminik isertippaa målmandi periarfissinngillugu. Maluginiarneqarsinnaassaaq IT målmanderisartagaa Malik Mikaelsen ullumikkut arsarsinnaanngitsutut nalunaarutigineqarsimavoq. Ippassaq annersimagami niaqqumigut tunnerlunnermi kingorna ullumikkut arsassanngilaq, allamik målmandimik sassartitaqarput, taassuma tia suli pinngilara, pinngilarput maanngaanniit kingusinnerulaartukkut pissarsiarineqarumaarpoq. Aap, Kassannguaq Zeeb, IT-79-iminngaanniit periarfissanik ujaasipput. Hans Kaalip Aapilinnguamut tunniuteriaraa. Aap. Tassa unammineq sukkangaatsiartumik ingerlasussaassooq naatsorsuutigineqarsinnaavoq uani unamminermi. Tassa sukataangaatsiartussaassagamik Nagdlunguaq aamma IT-79 tamarmik pointinik pisariaqartitsivissorput semifinalimut ingerlaqqinniarnissaminni. N-48 periarfissarsiortut. Carl Louis Sandgren, IT-79-imi. Dommeriusoq Johansen, Rasmus Johansen, naliliivoq. IT-minngaanneersoq arlaat nuttuaasimasoq, frisparkertinneqarpullu Nagdlunguaq. Nagdlunguup frisparkernermi kingorna arsaq annaagamikku, Arsaaffiup sinaaninngaanniit Carl Louis Sandgreen aallartitsivoq. IT ammaassiniarusaarput tunuaninngaanniit. Carl Louis Sandgreen, Brian. Nallunnguaq aallaqqaataaniit Aputsiaq Gabrielsen. Periarfissarsiorluni assersorneqarpoq GT Orange Blastiminngaanniit, IT-79-iminngaanneersoq. Tassa nalunngineqareersutut maani Nuummi timersortarfimmi Illorsuarmi isiginnaartoqanngilaq. Isiginnaarsinnaatitaasut tassa taamaallaat klubbini attuumassuteqartuninngaanneersut pingasut kisimi isersimasinnaatitaammata. Tassa imaappoq sungiusaasut immaqaluunniit sungiusaasut ikiortai aammalu immaqa anførerit ima unammisassaminnut nalilersuinertut atorlugu isersimasinnaatitaammata. Aamma maluganianngitsoorsimanngilarput maanngaanniit KAK-minngaanniit tassa nunanut allanut unammisartut. Nunanut allanut unammisartut sungiusaasuat René Olsen. Tamaani ulluni tulliuttuni malinnaaqataasussaassammat aamma massakkut takusinnaavarput isersimaqataavoq maani Illorsuarmi timersortarfimmi. Aamma qularnanngitsumik nassaarumaarpoq arsartussaminik pikkoreqisunik. Lars-Erik Reimer Nallunnguup isertitsisorisimasaa. Arsaq siulliullugu tapperisoqarmat. Aana isertinnerani. Aamma pisoq frisparkiunnginnera, pisup frisparkiunnginneranut taata assortunnguippaa. Suu. Aamma Kulu Ezekiasenip torrallaavillugu arsaq imaat akimmisikkamiuk. Lars-Erik ilanngutitallattaraluarpaa kisianni frisparkimik kinguneqanngilaq. Uteriittorujussuugami. Suu. Lars-Erik Reimer. Nallunnguarmiut isertitsisuat. Kassannguarsiip. Hans Karl Berthelsenip ajunngivissamik periarfissikkaluarpaa Kassannguarsiip. Ippassaq Kassannguarsiip pisarnermisut aallarsaqattaanngilaq kisianni massakkut aallariartupajuuvoq. Suli pisinnaasoq takuarput. Tassa Kalaallit Nunatsinni arsaannermi misilittagaqarluartut ilanngunnikuusaat Kassannguarsiip. Suu, tassa Danmarkimi anden divisioniunnguatsiarpoq angullugu unammisartuunikuuvoq taamaattumik. Suu. Divisioni aappaat nunatsinni arsaattarnermut sanilliutissagutsigu qaffasiartuuvoq. Suu. Tassa siornatigut kalaallit nunanut allanut unammisartut. Nunanut allanut unammiartornermini sungiusaatigalugu Danmarkimut unammigaangamik ilaatigut allaat seriani unammisartut artorsaatigisarpaat. Suu. Tassa una anden division Kassannguup peqataaffiginikuusaa. Ilaa. Suu. Bror Bernhardsen isertitsingajalluinnaqqissaarpoq. Nunanut allanut unammisartooqataanerma nalaani eqqaamanarlunngikkukku 2015-imiunnguatsiarpoq Jerseymi Island Gameserianngilaat, taava Danmarkimi sungiusaami ima angalagatta. Kassannguup klubberinikuusaa Svendborg unamminikuuarput sungiusaatitut taallugu. Taamaalilluta trænerimik ajorsartinnikuuagut. IT-79 arsamik qeqqa qaangerlugu ingerlatsilersorlu Nallunnguarmiunit akornusersorluarneqaqattaartorujussuuvoq. Kaali Lund Mathiussen arsamik assersuilluni illersuillaqqissaaqigami. Suu. Carl Peter Street. Milo Mathiassen. Mathiassen. Naaqormitassiissutaasumik arsaq apuutigigalluinnaqqissaarpoq. Tassa ullaaq Kassannguaq naapikkakku oqaluutillalluarnerani ippassaq ima pilersaaruteqarpiaratik sassarsimallutik oqaatigigamiuk, taava akisussaaffimmi tigusinerulluni ullumikkut pilersaaruteqarnerullutik ima sassarniarlutik oqaatigigamiuk. Aamma soorlu massakkut iluarnerulaartumik ingerlasut takusinnaavarput. Carl Louis Sandgrenip arsaq anisimmagu sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsiverpoq. Carl Peter Street arsaq titarnermut tunngasussaavoq. Aputsiaq Gabrielsen, Nukannguaq Petersenimut. Periarfissarsillualaavikkaluarput Nagdlunguarmiut, Aputsiap iluatsinngeqqalaaramiuk aamma inuttaa ugguarpaseqaaq. Minutsit arfinillit ingerlareerput. Målerpassuaqanngikkaluartoq pisoqarfiullualereerpoq minutsit taakku. Suu. Nagdlunguup måliini ullumikkut isersimatinneqarpoq Aputsiaq Petersen. Tassa Ateerit. Nagga. Aap, Aputsiaq Ateerit målimiittuupput, aappaa Petersen, paarlatsissamaata Jakobsen. Nagdlunguarmiuni. IT-79 periarfissarsiornialersoq Nagdlunguarmiuni takornuserneqarpoq. Lars-Erik Reimer. Nukannguaq Petersen periarfissarsiorpoq. Tore Bernhardsen periarfissarsiorpoq aamma isertitseriarnissamut periarfissarsinerluinnaqqissaarluni. Tassa isiginnaartut malugisimassa-unnarsivaat Malik Mikaelsen, IT-79 ukiuni arlaqalersuni målimiittorisagaa ullumikkut isersimaqataanngimmat. Kaali Lund Mathiussen periarfissarsinerluinnaqqissaarpoq, ullumikkullu målimiittuusoq Minik Andersenip arsaq. Aatsaannguaq angumeqqarlugu tigoreeraa. Hans Karl Berthelsen periarfissarsiorpoq. Tassa ippassaq Malik Mikaelsen siulliuniunnermi tunnerlunnermi kingorna ima annersimagami ullumikkut arsaqataasinnaajunnaarluni. Taamaalillutik IT-79 alla målmanderissallugu aalajangersimapput. Taamaalilluni. Iligiittup aamma sungiunniagassaasarpoq. Målmanderiugaannagaq aamma iligiit sungiuttaramikku. Suu, aamma. Målmandip nutaap inissinnera aamma Hans Karl Berthelsen. Oi! Isertitsivoq. Hans Karl Berthelsen. IT-79 ataaseqartillugu unammisut tamarmik ataaseqalerput. Tassa ippassaq Hans Karl Berthelsen B-67-imut unamminerminni, unamminermi siullersaalluni isertitsisuunikuuvoq, aamma massakkut IT-79 isertitaa siullermi Hans Karl Berthelsen isertitsisuuvoq. Arsaq anivoq sinaatungaaninngaanniit IT-79 arsamik aallartissanngorpoq. Minutsit arfineq-pingasut ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaannermi. Uku unammisuusut semifinalimut anngussinnaaniassagunik pointinik pingasunik pisariaqartitsipput. Frispark Nagdlunguamut. Carl Peter Street arsamik isimmitsissalluni piukkuuttannialeruttortoq Gideon Kleist sammikkamiuk. Aputsiaq Gabrielsen. Lars A. Reimer sakkortungaatsiartorsuarmik isertitseriaraluartoq. IT-79 assersuisui eqquinnarlugit. Ungassisussooqqutaasoq eqqaasitsissutigineqareermat. Sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguarmiut arsamik aallartitsipput. Arsartut isersimaqataanngikkaluartut silataata tungaani suaartaqataallutik aamma peqataalluavissorput. Suu. Sukataarrattut. Aamma paarlatsissamaatinik nakkutilliisunut aamma tamanna maluginiassallugu pingaaruteqartarpoq kikkut paarlatsissamaatinik peqataalluarlutik piareersimarpasilluarlutik inissisimanersut aamma maluginiagassat iligisaramikku. Suu. Ilai oqarpiassanatik issiaannartut immaqa isertissallugit qularnarnerusarluni. Tassa minutsit siulliit arfineq-pingasut sekundillu 40 ingerlareernerini naatsorsuutigereerikkatsitut ukua Brian Bernhardsen isertitsigalluinnaqqissaarpoq. Sinaatungaatigut Kaali Lund Mathiussenilu tunioraallualaavikkamik. Naligiiffiungaatsiarsinnaanera uuma unamminerup. Aammalu sukataarfiungaatsiarsinnaanera aamma Brian Bernhardsen. Isereernermi kingorna soorluuna ima målini ulorianartorsiortitsinnguuleqqasoq. Suu. Qaninngorneruleqqavaat Nagdlunguup. Suli aatsaat arsaattartutut misilittagartusaleruttorpoq. Suu. 20 taallugu ukioqarpoq. Ilumut. Taamaattoq inersimasuni qanoq malinnaalluartigisinnaanini takutilluaqattaarpaa Kassannguaq Zeeb. IT-79 arsaartissagunik målimiittuat piareeriartupallattariaqassaaq. Takannalu aamma inissikkiartorpoq. Tassa arsap aallartinnerani målimiittuusut ilaatigut sassaqataalaartarput qeqqa tikillugu. Tunisassaqartut, tunisassaasut amerlaneruniassammata tunioraannerlu ingerlammersuleriaraangat inissikkiartoqqittarlutik. Sukkaqisumik una unammineq ingerlavoq. Suu. Sukkasuumik arsaq arpaqattaarput, arsaq sukkasuumik ingerlanneqartarluni. Tassa ippassarninngaanniit IT-79 una arsarnerat isigalugu kusanarnerujorujussuuvoq. Ima arsaq sivisunerusumik paarisarpaat sananiarsaralugu. Ima akeqqa inissinnerlun, immaqalu N-48 inissinnerlunnissaat utaqqimaarlutik arsaq kaavisillugu taama ima periuseqarpulluni. Ippassaq tukappallaalaarnikuugami IT-79 arsarnerat, taamaalillutik aamma B-67 atorluaqattaarlugu målerpaalussuarnik. Roar Bernhardsen nammineq ingerlassimasinnaaqasikkaluarpaa aatsaannaq. Tamarmik sukataaqaat. Aammami tamarmik pointinik pisariaqartitsigamik. Tassa massakkut Nagdlunguami isersimasut Aputsiaq Gabrielsen aamma Aqissiaq Gabrielsen taakkua qatanngutigiipput. Sinaatungaaninngaanniit IT-79 Dommerip tikkuagaata nalaaniit arsaq aallartinneqassaaq. Dommerinut naliivoq, Nagdlunguarmiut qanippallaarsimasut. Carl Louis Sandgren ilami tunisassarsiorpoq, siornatigut Nagdlunguami aamma arsaateqataasarnikuuvoq, aammalumi 2019-imi silami arsaannermi Sisimiuni Nagdlunguarmiunit pissartanngoqataalluni. Ja. Sinaatungaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Aamma Carl Louis isikkamik arsaattartut siuariartupallattut ilagivaat ukiut kingulliit. Ilaana, tassa teknikkerinnermik aamma imatut oqaaseqarujussuanngikkaluarluni arsarnerup iluani sunniutai amerlasoorujussuusarput. Periarfissarujussuaq Nagdlunguarmiut pissarsiarigaluarpaat, tamannali Bo Bernhardsenip atorluanngilaa. Una unammineq taama naligiiffiutigisoq. Periarfissat taama annertutigisut takkuttut atorluanngitsoornerat atorluarneralluunniit unamminermut aalajangiisooqataasinnaavoq. Hans Karl Berthelsen. Carl Louis Sandgrenimut. Gideon Kleist. IT-79 periarfissarsinnguulersoq Carl Peter Stridtip arsaq anisippaa. IT-79 periarfissaninnguupput isikkoqaleqqavoq massakkut. Minutsit sukkasoorujussuartut misinnarput uani unamminermi. Taamaappoq. Tassa massakkut minutsit arfineq-pingasut sekundillu 30 amigaataaginnalerput immikkoortut siulliup naammassineqarnissaanut. Tamarmillu ataaseqaqqapput IT-79 Nuumminngaanniit aamma N-48 Ilulissaninngaanniit. Kaali Lund Mathiussen periarfissarsiorpoq. Tunuaninngaanniit ajattarneqarneq naluara frisparkinngortinneqassanersoq. Aapilinnguaq Sandgrenip illuatungaanut tunniuteriakkani iluatsinnagu Nagdlunguarminngaanniit arsaarneqarpoq. Nagdlunguaq aallaqqaataaniit Kaali Lund Mathiussen. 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 Hans Karl Berthelsen. Aamma måli toraarluarlugit isimmillualaavikkaluarpaa. Timi atorneqangaatsiarpoq uani unamminermi. Suu. Hans Karlip saamimminut arsaq inissigaarpaa. Tassalu aamma Carl Louis niaqqummissilluni. Frisparkiliortutut IT-79 ajattaaneq immaqa aatsaaginnaq, Fordelimi. Fordelimi kinguneqartinneqartoq taanna unioqqutitsinermut kisinneqartunut ilanngunneqartoq nalunaarutigineqarpoq. Tassa periarfissangaatsiarsuaq Carl Louis Sandgrenip aatsaannguaq utertinneqartumi takuarput qanoq angitigaluarnera. Aputsiaq Gabrielsen periarfissarsiorniartoq akunnisitsiarneqarpoq. Sinaatungaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Lars Erik Reimerip marluliaqataanik Reimer B-67-imi arsaqataavoq. Ima ukiuni siuliini marlulissat taakku arsaqatigiittuaannangajannikuugaluarput. Eqqaamanerlunngikkukku siornaak sineriammeeqatigiinnikuupput, Sineriak Futsal. Ukiuni siuliini aamma Nagdlunguaq peqatigalugu imaat. Nagdlunguamiillutik arsaqatigiittarnikuupput. Aqagu unammisussaapput. Puteriittuinnaallutik. Pissanganassuaq taakku. Suu. Unamminerup iluani marlulissat unamminerisa malinnaaffiginissaa. Una aamma unammineq nuannerluinnarpoq naligiiffioqisoq. Hans Carl Berthelsen, minutsit arfinillit sinnilaaginnarlugit amigaataasut, isertitseriaraluarpoq. Akitsiaq Gabrielsen periarfissarsiorpoq, naa, Akitsiaruna. Julius Motzfeldt. Tassalu, tassalu. Målmandip kukkuluttorneratigut arsaq iserpoq. Unamminermi naligiiffioqisumi Julius Motzfeldtip arsaq sakkortoorujussuanngitsumik siumoorpaa. Tammitsiarneranilu tassa akunnattoortitsimmat IT-79 siuarpoq. IT-79. Ukua unammisut tamarmik pointinnannissamik pisariaqartitsivissorput ilaa Noah. Aap. Semifinalimut tanngunniassagunik. Suu. Ippassaq Nagdlunguaq Nattoralimmut ajorsarnikuugami. Taavalu IT-79 B-67-imut ajorsarluni. Uani unamminermi ajugaasut semifinalimut periarfissaqartutut inissisimalassapput, aqagu unamminerit qanoq naammassiumaarnissaat apeqqutaalissalluni. Gideon Kleist. Kaalip kingusinaarfigilaaramiuk Gideon aana utertinnerani takulaassuarput. Unioqqutitsinerit qasserinerat takunngitsoorpara. Tassa maanngaanniit unioqqutitsinerit kisinneqartut takusinnaannginnatsigit. Taanna. Minik Amundsen. Arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Gideon Kleist. Gideon assut timikkut nakuusarami arsamik paarsillaqqittorujussuusarpoq. Imatut angerujunngikkaluarluni timikkut nukittungaatsiarami. Saaffiup sinaaninngaanniit Gideon Kleist ilummut aallartitsissaaq. Minutsit tallimaajunnaarput unamminissap tungaanut. IT-79 siuaqqalaarpoq marloraarluni. Nagdlunguarmiut ataaseraartut. Arit. IT-79-imeersup tunulliulluni arsaq attoqqissammagu. Taamaattumik Nagdlunguaq sinaatungaaninngaanniit aallartiussanngorpoq, aana periarfissangaatsiarsuaq pissarsiarineqaraluarpoq. Aamma ajunngivissumik Nagdlunguup målimiittuata qanoq parsiaramiuk måli matullugu. Periarfissanngitsoq. Aatsaannguaq aamma måli isertussaanngikkaluartup assinngitsoornera taamaalillugu iluarsigaa. Suu. Kisianni taanna periarfissatut isikkoqanngitsup arsap isernera unamminermi naligiiffioqisumi aalajangiisooqataariaannaavoq. Bo Bernhardsen arsaq anivoq. Ippassaq unamminerni siullerni pulje B-minngaanneersut, tassa pulje A-minngaanneersut ajugaasortai, tassaasut K-33 aammalu Aqissiaq. Maniitsuminngaanneersut. Unammineq naariarpat unammitallinnguupput. Tassani aamma pissanganassaaq tassani ajorsartuusut ajorsartoqassappat unamminermi tulliuttumi. Tassani ajorsartuusut semifinalimut inuuttuulaarnissamut ulorianartorsiulersinnaapput ippassaq pointinnassimagaluarlutik. Suu. Aqissiaq Gabrielsen periarfissarsiorpoq Bernhardsen. IT-79 Nagdlunguaq anissisaqattaartorujussuullugu. Suu. Tunioraniarnerani minutsit kingulliit takornarsorluartorujussuuaa. Aamma IT-79 malunnartumik massakkut sassasingaatsiarlutik ima parsiaasaqattaarami arsaarsiniarsaralutik. Taamaalillutik aamma Nagdlunguarmiut ajornartorsiorteqattaarpaat arsamik ingerlatsiniarnerani. Marco Leibhardt, Hans Karl Berthelsenimut. Nagdlunguaq. Arseeriup oqaluutinnguatsiarpaa nammineq periarfissarseqqajaagami nammineq ingerlassimasariaqaraluarlugu. Aamma saamimminut inissingajaqqagamiuk. Aap, suu. Kaasannguaq Zeeb. Muusukkuaqqani inorsartitsivoq. Aammalu målit napasuat eqquinnarlugu Kaasannguaq Zeeb isertitsingajalluinnaqqissaarpoq. Tassa Kaasannguaq ullumikkut sukataartorujussuusoq malunnarpoq. Hans Karl Berthelsen. Aamma misiligaluarpoq teqeqquaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit marluk sekundillu 30 nulaarlugit amigaataapput muminnissamut. Minutsit 20 kingulliit aamma pissanganangaatsiarniarpasipput. Qasujaassuseq apeqqutaangaatsialersinnaavoq minutsit 20 siulliit timi atungaatsiarlugu sukkasuumillu arsaq arpaqattaarneq atorlugu ingerlammata. Aamma immaqa eqqaaqqalaarsinnaavarput ippassaq Nagdlunguakkut timi atorlugu unammingaatsiarnikuupput. Aammalu ima unammersuarnikuullutik Nattoralimmut. Imminnut angusaatingaatsiarnikuullutik taamaalillutik aamma nukippassuit atornikuuaat ippassaq. Naluara ullumikkut nalunarpoq qanoq nukissaqartiginersoq imaat. Tamakku aamma. Frisparkitut nalilerneqarpoq aatsaaginnaq Gideon Kleistip sammiinera. Suu, tassa taakkua unamminerit tamaviaarfiungaatsiartut uuma unamminerup naammassiartulernerani apeqqutaangaatsialersinnaapput. Qanormitaava naammasseriassavaat. Aamma tassalumi tassa. Roar Bernhardsen isertitsivoq. Roaranngilaq nummer 10. Uffami. Roar. Roar Bernhardsen. Tassa Nuka, Brianiuvoq. Nå, Nuka, juna. Brian. Taimaassappat unnerat. Suu. Ersarik nipitigut. Aamma torrallallugu isertikkamiuk. Tassa. Isertingajalluinnaqqissaarpaat. IT-79. Eqqumanngitsuuallannerninnguit uani unamminermi naleqariaannaapput. IT-79 aamma eqqaamalaartussaassavaa apparpallaannginnissartik. Una målerfigineqarnermi kingorna aamma massakkut malittuinnaq isertitsivigeriarfigisaqattaartipput. IT-79 arsamik siumut ingerlassaqattaareersut Nagdlunguaq maannakkut muminnissap qanilliartornerani IT-79-ip måliinut qaninngortorujussuulluni periarfissarsioqattaarpoq. Lars-Erik Reimer. Milo Mathiassen. Kaali Lund Mathiussen. Maannakkut periarfissarsiorpoq. Lars-Erik Reimer. Minutsi ataaseq sekundillu 19-it, 18-it amigaataapput muminnissamut. Karl Louis Sandgren tunisillualaarpoq. Aammalu isertitsinissamut periarfissiissutaaluaraluarluni iluatsinngeqqalaartumilli. Aana palisinnerani Karl Louis. Karl Louis arsaq illersorluarsinnarlugu arpaffiata tungaanut suli aaqqikkuminarpasissorujussuarmik tunniuppaa aatsaannguaq. Assut arsaannermut paasinnissaqqikkamik Karl Louis Sandgren. Tassa imatut oqaaseqarujussuanngikkaluarluni kisianni naluni ajoramiuk sumi baanimi sumi nikorfassanerluni immaqaluunniit eqqarsallaqqittorujussuugami Karl Louis Sandgren. Kaali Lund Mathiussen appakaatigialluinnaqqissaarpoq. Sakkortuallaamik pisimasoq. Dommeri nalileq. Aajuna. Aana. Arsap siulliuniarfiginerani. Arsaq eqqorigaluarpaa. Suu. Aluminik. Kisianni uisoreeriarnerup iluani aalajangigassat tamakku. Kisianni dommerit aalajangipallattariaqartaramikkit. Paasitinneqarpunga ima dommerip nammineq aalajangertaraa qanoq sakkortutiginersoq ima apeqqutaanani arsaq attoqqaarneraa. Taamaallaat taanna ulorianassusaa dommerip nammineq aalajangersinnaavaa. Gideon Kleist pisarnermisut arsamik illersuillualaarpoq. Aajuna periarfissaq. Suli. Tassa aamma. Periarfissarujussuarmik. Sekundit quliinnanngorput. Muminngilaarnermi IT-79 siuangajalluinnaqqissaarpoq Minik Amundsen. Marloriarluni isertitsinissamut periarfissarsillualaavittaraluarmat. Mumilivinnermi aana isertinneqarsinnaasoq. Milo Mathiassen. Milo Mathiassen. Periarfissangaatsiarsuarmik tunineqaraluarpoq. Tassalu muminnissaq sioqqullugu aajuna periarfissaq aatsaannguaq takkukkaluartoq. Målit uniulaalaarlugit. Milo Mathiassenip isertinngitsuullatsiareeraa. Unammisut tamarmik marloraarlutik mumipput, minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigeereerpata Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmiit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.